Nos a culmina e Foro Nacional pa Adulto Mayor, e di dos edicion aki na The Hilton, caminda cu mester bisa participacion un biaha mas grandi di tur stakeholders cu mester duna nan input, duna nan comentarionan pa asina cu nos por sigui formalisa e plan concreto pa loke ta trata con nos bay atende pa traha na bienestar di nos adultonan mayor. Nos a culmina awe e di dos foro, caminda cu nos a anuncia tambe e firmamento di un intentieverklaring, caminda cinco partner conhuntamente cu gobierno di Aruba a firma pa asina cu nan duna inicio na e dagopvang, e proyecto Pasadia, cu lo bay tuma luga den diferente barionan rond di nos isla, pa asina cu nan fungi como un dagopvang pa nos adultonan mayor, pa asina cu nan tene nan activo y di forma aki tambe reduci e presion cu ta wordo poni riba e wachtlijst pa drenta den cas di cuido. Mester bisa cu cantidad di informacion a wordo comparti awe, stuurgroep nan a presenta loke a wordo haci desde cu a culmina e prome foro nacional desde october 2023. Durante 5 luna aki, varios trabou a tuma luga y e stuurgroep, 26 instancianan cu a firma e convenio nacional, a wordo reparti den tres werkgroep cu a presenta awe loke nan a encontra, problemanan, pero tambe a propone solucionnan y awor cu nan tur esakinan tambe wordo verwerk den un plan concreto pa e proximo biaha cu nos tur bin hunto presenta esaki y tambe presenta con nos tambe financia esaki, pa asina cu nan conhuntamente cu tur partners nos por sigui traha na bienestar di nos adultonan mayor.